Jawng nan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni hte kalang bai, chyoi pra ai, ban sa ai, laban shani ahkying aten hta e, Karai Kasang a mungga hku na anhte jawm hkam la lu na ahkying aten, anhte lu ga a majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai ni anhte mungkan hta byin nga ai COVID-19 marang e anhte buga hpung kata hta wu di di anhte nawku daw jau ai lam n lu rai timung, online hku na Karai Kasang a mungga ni hpe anhte jawm hkaja lu ai ahkying aten jaw ai a majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung anhte nachying dum, chyeju dum shakawn ai re. Dai hpawt anhte jawm hkam la lu na matu, Chyum ga npawt lahkawng hpe shawng hti na re. Myihtoi Mika laika daw kaba 6 daw kaji 8 hpe hti na re. Masha wa e, mai kaja ai lam, shi nang hpe madun dan na di dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nyen let, hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Matut na, Ehpesu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 10 hpe naw matut hti na re. Kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai hkrai rai nga ai. Hti lai wa sai Chyum ga lahkawng hpe lakap na, dai hpawt anhte rau rai nna Karai Kasang a mungga hkam la lu na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang gaw nang hpe hpa hpyi a ta, ngu ai ga baw hte, dai ni anhte jawm n-gun la ga, ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a myit hta, anhte a ra ai lam, anhte a ra nga ai lam, byin mayu ai lam ni, galaw mayu ai lam ni, myit mada hkam sha ai lam ni, myit mada ai lam ni, anhte lu ga ai. Ning re ai lam lu la lu na matu, dai ni anhte Karai Kasang a hpang de e anhte sit shang nna, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai lam, hpyi nem ai lam, anhte galaw ga ai re. Dai makam masham a majaw Karai Kasang gaw na ya nna, dai ni anhte a byin mayu ai lam, anhte a ra nga ai lam ni hpe Karai Kasang gaw shaman ya nga ai hpe, dai ni anhte hkam la lu nga ga ai hpe anhte mu lu ai. Rai timung, dai ni anhte malap nga ai, anhte n dum nga ai lam langai mi nga ga ai. Dai gaw, dai ni anhte hpe shaman ya nga ai, anhte hpe jaw ya nga ai, lam woi nga ai, myit mada shara jaw ya ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe mung shi hpyi nga ai lam mu lu ai. Ya hti lai wa sai myihtoi Mihka laika hta e, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e hpyi ai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpyi ai lam hta manu dan dik ai, aja, gumhpraw, arung arai hte tsawm htap ai hkungga shan ni hpe Karai Kasang hpyi nga ai n re. Dai ni Karai Kasang hpyi nga ai, dai ni anhte hpe hpyi nga ai lam gaw, mai kaja ai akyang lailen hte myit masin kraw lawang kaw na pru wa ai lam hpe i madung dat na shi hpyi nga ai lam hpe, myihtoi Mihka gaw anhte hpe i dai ni shadum sharin nga ai re. Dai ni anhte kalang kalang anhte myit hta myit wa chye lam langai mi nga ga ai. Dai gaw, Karai Kasang a hpang de anhte kumhpaw kumhpa hkungga shan ni anhte la sa let, sak jaw let she, anhte a hpyi ai akyu hpyi ga nsen, anhte a hpyi ai lam hpe she Karai Kasang madat ya na, hkap la ya na re hpe, dai ni anhte gaw kam chye ga ai, myit chye ga ai hpe anhte mu lu ai re. Ndai hte seng na, Chyum laika hta, Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 5, daw kaji 15 kaw na 16 hpe hti yu ai shaloi, ndai kaw gaw, Suri hpyen du wa Naaman hte e myihtoi Elisha a lam hpe mu lu ai re. Naaman gaw manggang kap ai wa rai nga, shi a manggang hpe e myihtoi Elisha a marang tsun dan ai hte marang, shi manggang mai sai mat wa sai. Shaloi shi gaw myihtoi Elisha hpang de bai sa nna, manu dan ai kumhpaw kumhpa aja ni hpe la sa na, myihtoi Elisha hpe wa ya ai. Shaloi myihtoi Elisha gaw dai hpe n hkap la ma ai hpe mu lu ai. Myihtoi Elisha tsun ai lam gaw, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta, ngai daw jau nga ai Yehowa hkrung nga ai hte maren, ngai n hkap la na nngai, ngu wu ai. Myihtoi Elisha gaw shi kamsham ai Karai Kasang gaw ahkrung nga ai hte maren, ndai zawn kumhpaw kumhpa ni hpe n hkap la nga ai, Karai Kasang n ra nga ai hpe e shi tsun nga ai hpe mu lu ai. Yehowa gaw hpa baw hkap la nga a ta? Hpa baw ra sharawng nga a ta? Hpe yu ai shaloi gaw, Chyum laika hta, 1 Samuela laika daw kaba 16 daw kaji 7 hta, Samuela gaw, Yehowa gaw myit masin hpe she yu nga ai. Samuela gaw ndai chyum ga hta, Yehowa ra sharawng ai gaw myit masin hpe she rai nga ai hpe e mu lu ai re, tsun nga ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte a Karai Kasang hpyi nga ai lam yu ai shaloi, anhte a myit hta rawng ai myit masin hta rawng ai lam ni hpe Karai Kasang gaw hpyi nga ai hpe e mu lu ai re. Ya hti lai wa sai chyum ga, myihtoi Mihka laika hpe yu ai shaloi gaw, myihtoi Mihka gaw BC 750 ning kaw na 686 ning laman, dinghta mung, Yuda mung kaw e myihtoi htoi ai wa rai nga. Shi aten hta gaw myihtoi Esaia mung htoi ai ahkying aten rai nga ai hpe labau hta mu lu ai. Mihka ngu ai lachyum gaw, ga lachyum gaw, Karai Kasang zawn re ai wa ngu nna lachyum hpe mu lu ai. Myihtoi Mihka hpe yu ai shaloi gaw, shi gaw yi sun hkauna galaw let, sagu bainam rem ai dinghku kaw na shi paw pru wa ai hpe mu lu ai. Shi a aten hta lamu ga madu ni, lu su ai ni gaw matsan mayan ai ni hpe e dip lu dip sha ai, n tara ai hku na nga lai wa nga ai hpe e, shi a aten hta shi, dai aten hta shi nga kaba wa ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, shi a myihtoi ga hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai wa rai nga ai hte maren, shi gaw n tara ai hpe n ra ai wa re ai hpe e shi myihtoi htoi ai hpe labau hta mu lu ai re. Myihtoi Mihka ahkying aten hta Israela amyu masha ni a lam hpe yu ai shaloi, shi gaw hkawhkam marai masum a lakhtak hta shi myihtoi htoi wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, shi aten hta mung masa mung grai shuk nga ahkying aten rai nga. Dai majaw, shi a Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe e kamsham ai lam hta mung amyu myu mu wa ai, kamsham ai lam hta Karai Kasang n ra sharawng ai hku na asak hkrung ai lam ni mung law law shi hku na mu wa ahkying aten mung rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ning re n tara ai hku na, Karai Kasang n ra ai hku na asak hkrung ai ni hpe Karai Kasang gaw ari jaw na re ngu na shi gaw htawn tsun nga ai. Dai majaw, dingdung Israel mungdan rai nga ai Samari mung hpe mung, dingda Yuda mung rai nga ai Yerusalem mare hpe mung Karai Kasang gaw jahten kau na re, ngu na shi myihtoi htoi nga ai hpe mu mada ai re. Dai majaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw kaning re hku na shanhte hpe lam madun nga a ta? Shanhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang gaw hpa baw tsun nga a ta hpe yu ai shaloi, mayat ngai hti lai wa sai Mihka, myihtoi Mihka laika daw kaba 6 daw kaji 6 kaw na 8 hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe hpa baw hpyi nga a ta? Shi a amyu masha ni hpe gara hku na asak hkrung nga na hpe ra sharawng nga a ta hpe i Karai Kasang gaw tsun nga ai myihtoi ga hpe mu lu ai. Ya ndai hti lai wa sai chyum ga daw kaba 6 daw kaji 6 kaw na 8 hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw dai ni anhte ni hpe hpyi nga ai lam hpe yu ai shaloi gaw, lam masum hku na mu lu ai re. Nambat langai gaw, dinghpring ai lam hpe i shi hpyi nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, tsawra matsan dum ai lam hpe shi hpyi nga ai re. Masum ngu na hta gaw, shi a man hta gyit nem let, shagrit shanem let asak hkrung ra ai, hkawm sa ra ai hpe shi, ndai gaw, Israela amyu masha ni hpe shi tsun nga ai hpe i mu lu ai re. tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ndai lam masum hpe dai ni anhte jawm yu ai shaloi, nambat langai, dinghpring ai lam hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai wa rai nga ai. Dai majaw, shi hpe kamsham ai ni mung tengman dinghpring ra nga ai hpe i tsun yu ai. Myihtoi Amos laika daw kaba 5 daw kaji 24 hta, myihtoi Amos gaw tengman dinghpring ai lam hte seng nna, tara malang ai lam hka hku, dinghpring ai lam tut lui nga ai hka nu zawn lui nga u. Dinghpring ai lam hta e tut nawng alui nga na matu, tut nawng dinghpring anga nga na matu, asak hkrung nga na matu, myihtoi Amos gaw tsun nga ai hpe, Chyum laika hta mu lu ai re. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 6 hta mung, Madu Yesu Hkristu mung tengman dinghpring ai wa rai nga ai. Shi tengman dinghpring ai hte maren, shi hpang hkan ai ni mung tengman dinghpring let asak hkrung hkawm sa ra nga ai hpe i shi sharin ya nga ai hpe, dai ni Chyum ga hta anhte mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte tengman dinghpring ai hpe yu ai shaloi, lam masum hku na anhte mu lu ai. Nambat langai gaw, tara rap ra ra ai. Lahkawng ngu na hta gaw, lit la chye ra ai. Masum ngu na hta gaw, Karai Kasang a majaw dinghpring ai lam ni anhte tai ra nga ga ai hpe i mu lu ai re. Kaji langai hku na tara rap ra ai lam hpe anhte yu ai shaloi, dai ni masha shagu gaw ra sharawng awng ai lam rai nga ai. Mungdan shagu hta mung ra ahkyak nga ai lam mung rai nga ai. Dai ni anhte tara rap ra hte seng nna, dai ni anhte wuhpung wuhpawng kata, mungdan kata, hpung kata, dinghku kata hta tara rap ra let asak hkrung nga a kun? Dai ni anhte kalang bai myit yu na matu ahkyak nga re. Dai majaw, masha gaw tara rap ra sai hpe lu la sai nga jang gaw, dinghpring ai lam lu la let, mungkan gaw ngwipyaw simsa wa lu ai hpe mu lu ai re. Dai majaw gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta tara rap ra gaw grai ahkyak nga ai hpe i tsun yu re. Lahkawng ngu na hta gaw lit la chye ra ai re. Masha shagu gaw tinang a lit hpe atsawm sha lit la chye ra nga ga ai hpe i tsun yu ai. Dai majaw, tinang a lit hpa baw re ai ta hpe dai ni anhte gaw grai chye ra nga ga ai hpe i tsun yu ai. Tinang a lit hpe tinang chye la lu na matu, kasa Pawlu mung Galati hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 4 kaw na 5 hpe yu ai shaloi gaw, langai hte langai gaw tinang a bungli hpe dinglik yu ga, shaloi shi gaw masha kaga hta n rai, tinang hta sha gumrawng shara rai nga na ra ai. Kaning rai nme law, langai hte langai gaw tinang a lit gun hpai jaja na rai nga ga ai. Tinang a lit hpe tinang chye let asak hkrung hkawm sa lam hta anhte gawgap nga ra ai hpe i, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe tsun dan yu re. Dai ni anhte a mungkan hta, tinang a lit hpe tinang n chye ai hta asak hkrung hkawm sa ni anhte ni rai nga ga ai. Kalang kalang, tinang a lit gaw hpa baw re hpe tinang malap mali la asak hkrung hkawm sa nga ni rai nga ga ai. Kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe tinang na lit hpe tinang chye na hkan nang hkan sa ai asak hkrung hkawm sa lam gawgap ra ai hpe i, anhte hpe i shadum sharin nga ai hpe dai ni mu lu re. Dai majaw, dinghpring wa lu na matu gaw, dai ni anhte tinang a lit hpe tinang chye let hkan nang hkan sa lit la chye ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai hpe i, ndai kaw mu lu re. Masum, kaji masum ngu na hta gaw, Karai Kasang a majaw dinghpring ai lam lu la ra ai re. Kasa Pawlu tsun ai gaw, dai ni mungkan hta kaja ai wa, dinghpring ngu ai wa, kadai mung n nga ai. Dai majaw, Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha, mara lu ai shinggyim masha hpe e dinghpring wa lu na matu, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta tsun ai hte maren, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga hte shi dat ya sai hpe e mu lu re. Dai majaw, shi hpe, dai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni chyu sha, dinghpring wa lu ai hpe e mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a majaw dinghpring wa lu na matu gaw, anhte dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, asak hkrung hkawm sa lam hta gawgap sa wa ra ai hpe i tsun yu re. Dai majaw, dai ni anhte mungkan hta matsan ai, lu su ai masha shagu gaw, tinang a lu ai ahkaw ahkang hpe dinghpring ai hku n hkawm ai sha, Karai Kasang a man e n sawm n htap ai su sha asak hkrung hkawm sa nga ai hpe anhte mu lu ai, chye lu ai re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi hpyi nga ai lam hta dinghpring ai, kangka sadi dung ai, san seng ai, kyang lenglen rawng ai, asak hkrung hkawm sa lam hpe shi ra nga ai hpe i, ndai gaw tsun yu hku re. Kaba lahkawng ngu na hta gaw, tsawra matsan dum ai lam rai nga ai. Ga shaka dingsa prat hpe yu ai shaloi gaw, Yuda ni a htung hta mung, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam hta mung, masha shada da kanawn mazum ai lam hta mung, Yuda ni gaw tsawra matsan dum ai lam hta, jep ai tara, htung tara hpe grau nna manat let asak hkrung hkawm sa wa ai hpe labau hta anhte mu lu re. Jep ai tara hta, jep ai tara gaw grau ahkyak nga ai, ngu ai Yuda ni a htung tara hta machyu nna asak hkrung wa ai hpe mu lu re. Ya ndai gaw i myihtoi myihka gaw, Karai Kasang ra ai lam gaw dai htung tara ni n rai nga, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, tsawra matsan dum ai lam, tsawra matsan dum ai lam hpe chye ai myu sha ni, shi a myu masha ni tai wa lu na matu shi hpyi nga ai hpe mu lu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte uhpung uhpawng, nawku hpung kata, dinghku kata, mungdan kata hta mung tsawra matsan dum ai lam gara hku na anhte asak hkrung nga ai kata hpe anhte myit yu na matu ahkyak nga re. Laika ka sara kaba langai mi shi tsun ai gaw, Karai Kasang gaw shi hpan da ai yawng mayawng hpe shi a n-gup ga amying hte shi hpan ai re. Rai timung, shi hpan da sai kaw na amying n lu jaw ai lam langai mi gaw, shinggyim masha a myit masin hpe rai nga ai. Dai majaw, Yesu mung, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu nna anhte hpe i sharin nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a tatut hta e tsawra matsan dum ai lam, matsan dum let asak hkrung hkawm sa ra ai shada da, madi shadaw hkat ra ai lam gaw grai ahkyak nga ai hpe i tsun yu re. Dai ni anhte mungkan hta byin nga ai ndai ana zingri kaba a marang e, shada da anhte tsawra matsan dum ai hte e shada da madi shadaw na lam matu, dai ni Yesu gaw anhte hpe i sharin nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe i tsun nga ai hpe i, tsawra nu wa hpung masha anhte yawng gaw malap na matu ahkyak nga ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe hpyi ai lam hta mung, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, tsawra matsan dum ai lam, rawng ai asak hkrung hkawm sa lam nga ra ai hpe i, ndai gaw i, myihtoi myihka gaw tsun nga ai hpe mu lu ai. Kaba masum hta gaw, Karai Kasang a man e shagrip shanyep let asak hkrung hkawm sa ai lam nga ra ai. Dai ni anhte masha shagu gaw grai yak la ai lam rai nga ai. Yesu mung ndai lam hte seng nna galoi mung anhte hpe shadum sharin ai, chyum ga hta shadum sharin ai nga hpe mu lu ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni a myit masin hpe yu ai shaloi, shada da shagrip shanyem ai lam hku na anhte asak n hkrung nga ga ai. Shada da shagrip shanyem ai lam hta n-ga, anhte hta myit tsaw myit dep ai, gumrawng gumtawng ai myit, sharawng arawng mala ai myit, dang sha mayu ai myit, n kaw n law ai myit, hpa zawn n nawn ai myit, dinggyeng myit hte hkrai hkrai anhte asak hkrung nga ai hpe i, mu lu ai. Dai majaw, ndai myit masin ni hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai lam n rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a man hta shagrit shanyem let asak hkrung hkawm sa na matu, Karai Kasang gaw tsun nga ai, hpyi nga ai hpe anhte mu lu ai re. Yaku a laika daw kaba 4 daw kaji 10 hta yu ai shaloi gaw, Yaku gaw, dai Madu a man e myit shanyem nga mu, shaloi shi nanhte hpe shagrau na marit dai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte shagrau sha-a hkrum lu na matu gaw, anhte a Madu, dai Madu a man hta shagrip shanyem let sit shang na matu ahkyak nga ai hpe i tsun yu ai re. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, makam masham hta ngang king ai, hkan nang hkan sa ai ni gaw, Yehowa Karai Kasang kamsham ai anhte a chyoi pra ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe hpa hpyi nga a ta hpe, dai ni myihtoi Mihka gaw, dai ni anhte hpe e shadum nga sai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Yehowa Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe hpyi nga ai gaw, manu dan ai arung arai, ja gumhpraw, sutgan, hkungga shan ni hpe shi hpyi nga ai n re. Dai ni anhte a myit masin hta rawng ai lam ni, myit masin hta nga ra ai lam ni hpe i she, Yehowa Karai Kasang hpyi nga ai hpe i, dai ni anhte ndai mungga hte anhte kalang mi bai jawm n-gun la na matu tsun yu re. Dai majaw, dai ni anhte Yehowa Karai Kasang hpyi nga ai gaw, anhte a myit masin hta dinghpring ai lam hte, dinghpring ai asak hkrung hkawm sa lam nga ra ai. Tsawra matsan dum ai myit masin rawng ra ai, dai Madu a man hta shagrip shanyep let asak hkrung hkawm sa ra ai shinggyim masha ni tai na matu gaw ahkyak nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, Madu gaw anhte hpe hpa hpyi nga a ta hpe, dai ni anhte chye let, dai Madu hpe kamsham manoi manat let, dai Madu ra sharawng awng ai shinggyim masha ni tai na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a sumhtum ai mungga hpe i ndaram mi garan kachyan let, htawn tsun shalai ai re. Hkap n-gun madat nga ai, Karai Kasang hpe kap la kamsham nga ai nu wa hpung masha ni yawng a ntsa hta, dai Madu a chyeju gaw galoi mung, tut rawng, tut kring lui nga let, kabu gara ngwipyaw hkam ja let asak hkrung hkawm sa ai shaman chyeju hkam la lu ga, ngu na, ndai mungga hte i htawn tsun ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang bau sin shaman ya u ga law. Anhte akyu hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bau sin lanu lahku ai chyeju hkying dan ladaw shagu hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ai law. Dai chyeju hta lani hte lani anhte ngwipyaw kabu gara hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga sha n-ga, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi de bai dep hkap lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, mungkan ting gap bra nga ai ndai COVID-19 ngu ai ana a majaw, nawku htingnu ni hta anhte wu wu di di n lu nawku ai shaning ladaw shata mali lai mat sai, ya shata man manga hta rai nga. Wa Karai Kasang e, ning rai hkying dan ladaw hta Madu anhte hpe bau sin ai, lam woi ai, makawp maga ai chyeju hta ngwi ngwi pyaw pyaw anhte nga lu ga ai, nang Madu hpe chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, matut na mung Madu anhte hpe bau sin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ya yang, Myen mungdan hta mung, kaga maigan de mung n sa, machyi makaw hkrum ai ni hte mung hkrum kadup ai lam n nga, rai timung, ana kap ai masha nga wa nga ai hpe, anhte mu lu ga ai. Ning rai nna, shi a machyi makaw ai maka kumla n shapraw ai sha, ana kanu hpe gun nna hkawm nga ai gade law ai kun, anhte n chye ga ai. Ndai ana zinli hpe e koi yan lu na atsam chyeju anhte hpe jaw myit. Tinang a dum nta kaw hkrai nga nna ana zinli hpe anhte koi yan nga ai ten ladaw na wa sai majaw, jindum wa ai myit ni, n pyaw dum ai myit masin ni anhte hta rawng wa ai, rai timung, ning re ai, jindum ai, n pyaw dum ai lam ni hpe anhte hkam jan let, grau nna hkam jan lu na atsam chyeju naw hkam la lu u ga. Madu anhte hpe lam madun myit, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, dai ana zinli ning rai nna n dum shami, hkoi mat sai zawn rai timung, numdaw na bai byin, bai byin re ai hpe, dai ni mungkan shara shagu hta anhte mu lu nga ga ai rai nna, anhte mung hkam sharang let koi yan lu na atsam hkam la lu u ga. Ya yang, ndai ana hpe dang manga kau lu na matu, tsi mawan ni hpe gin shalat nga ai, tsi du ni, tsi ninghkring ni, tsi jau ya kaba ni mung, ndai ana hpe atsawm sha tsi shamai kau lu na, tsi mawan hpe shanhte tam sawk lu mu ga. lawan wan gyin shalat nna mungkan ting shachyam shabra lu mu ga, shanhte hpe Madu atsam chyeju jaw myit. Ndai ana kalang mi byin pru sai majaw, hkoi mat na n rai sai, rai timung, dai kata hta shi a makawp maga ai tsi anhte htu la nna, ndai ana hpe dang manga lu na ahkaw ahkang hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit. Wa Karai Kasang e, dai ning ndai zawn re ai COVID-19 ana byin ai majaw, anhte tinang dum nta ni hta shanu machyu let nga shingbyi nga ga ai rai nna, lai wa sai shaning ndai aten hta e, sin tuk kwi ngu ai gara nna anhte grai machyi shajang ai rai timung, dai ning anhte hta e machyi makaw ai ali awaw ana ahkya n kap n bra ai majaw mung chyeju dum ga ai law. Matut na mung ning re ai zinli zindam machyi makaw ana ahkya kaw na, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku let matut nna lam madun myit. Mada mara chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Anhte buga ginra hta grai htuk tsawm ai du hkra ladaw hpe Madu shabyin ya ai majaw, nli laili ni hpe ndai jahkrat nna i tsun, hkauhting hkauna magam bungli ni hpe shachyen shaja galaw da lu saga ai. Ja kat ai nsi dan la shu la lu ai aten ladaw du hkra, Madu anhte hpe makawp maga myit, lanu lahku chyeju jaw myit. Anhte buga shara nkau mi de e marang nau law nna, marang hpungtun hka mawru ni byin ai a majaw, ning rai hkauna ni hkai ta ai ni bai abrun mat, mat mat, zaibru ni galup mat re lam ni byin hkrum hkra ai, dai zawn re hpunau ni mung lawan ladan, shanhte hkauna ni hpe bai galaw hkai lajang ai hta, ja kat ai nsi dan la shu la lu ai aten ladaw du hkra, Madu matut nna mada mara ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Shara nkau mi de e hka kaba, hka lim hkrum re ai majaw, jam jau jam hkaw hkrum ai ni nga ai, langai hte langai hpe Madu matsan dum karum myit. Madu matut nna makawp maga lanu lahku lam woi la myit, chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu shaman ya myit. Laja lana re ai aru ayak dingbai dingna kaw na yawng lawt kawt lu nna, Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang jawm hkam la lu kashu kasha ni byin tai lu na, anhte hpe lam madun myit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte buga, anhte ginra, 2011 ning kaw na byin ai majan mahpan a majaw, hpyen yen hpyen hprawng hku na tinang a nta buga tawn kau da nna, anhte nga hkawm sa nga ai ni grai law sai. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, mada mara ya myit, chyeju jaw ya myit. Tinang a dum nta buga de bai du wa lu ai aten ladaw du hkra, lam shagu hta Madu a lanu lahku ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju hkam la nna, ning re ai hpyen yen hpyen hprawng koi yen ai kaw na anhte lawt lu u ga. Tinang a nta buga de asim apyaw anhte du wa lu nna, mi nna tinang a galaw lu galaw sha nga i ngam magam bungli sun gaiwang ni hta matut nna ngwi ngwi pyaw pyaw, galaw lu galaw sha lu na ahkaw ahkang chyeju lam Madu anhte hpe hpaw ya rit. Dai ni, anhte buga anhte ginra hta tengman ai simsa lam ngwipyaw lam hkam la lu u ga mung, Madu anhte hpe lam woi myit. Dai ni mung hpa Myen mungdan hpe e up hkang nga ai du salang ni hku na mung, mungchying shawa yawng hpe e rap ra ngwipyaw ai hku matut nna, woi awn zinlum lu na atsam chyeju shanhte ntsa e shaman ya myit. Ndai zawn, woi awn zinlum up hkang chye ai dugyi salang ni paw pru wa lu u ga mung, Madu lam woi myit. Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai re. Wa Karai Kasang e, lam shagu hta Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju anhte hta hkam la lu u ga law. Jawng lung hpaji sharin jawng hpaw ra ai aten du sai, ya tsang jahku tsang shi ni hpe sha naw jawng hpaw da ai, hpawt ni hpawt din, dan kaji tsang ni mung matut nna hpaw sa wa nna hkyen lajang nga ai hta, ning re ai ana zinli kap hpra lam ni hpe bai mu ai shaloi, jawng hpaw ai ladaw grai hpang hkrat wa na, ma ni hpe hpaji lam hta hpang hkrat wa na hpe mung anhte tsang nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai ana zinli lawan hkoi mat na laika sharin jawng ni mung atsawm sha hpaw lu, ma ni mung wang lung wang lang, laika hpaji ni hpe sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang, Madu anhte hpe shaman ya rit. Anhte buga hpung ma shalet jawng mung, ya du hkra anhte garai n lu hpaw rai timung, angwi apyaw hpaw lu na ahkaw ahkang mung Madu anhte hpe lam madun myit. Ma ni mung tinang a dum nta kaw sha nga nna, hpung jawng mung n lu sharin la, re ai marang e, shanhte hta e hkingnut mat ai lam, gawng run gawng tsang ai lam n hkrum u ga, langai hte langai hpe Madu matsan dum karum myit. Madu a makawp maga ai chyeju hta yawng ngwipyaw ai hte, kabu gara ai hte, kunghpan galu kaba wa lu mu ga, Madu matsan dum la rit. Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Anhte buga hpung masha ni, ja hpaga tam, bungli yingam kaw nga hkawm sa nga ai ni, langai hte langai hpe mung, Madu mada mara makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Kadai kadai galaw ai lata amu, awng padang chyeju ni hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku let shaman ya myit law. Dai ni na Chyoi pra ban tsa laban ninghtoi hta Madu hpang de anhte ning rai rau sha sit shang, nawku daw jau lu ai majaw mung chyeju dum ai, tinang dum nta kaw nga let, Karai mungga ni hpe jawm madat hkam la, Madu hpe rau sha nawku daw jau sit shang nga kashu kasha ni langai hte langai hpe mung, Madu matut nna mada mara ya myit, shaman ya myit, chyeju jaw ya myit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku let lam madun la myit ga, shaman ya myit ga. Anhte hpyi na lam ni n ging n dat n hkum n tsup tim, sharin shadan jahkum tsup chyeju jaw ya n chye ai, hkye hkrang la lu Madu Yesu mying ningsang hta, kamhpa let akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu ramma kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hpe jaw ya let, tutnawng hte hpe bausin makawp maga lam woi nga ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai sharawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a mungga ni hpe e madat la, hkam la, Madu hpang de rau sit shang nawku daw jau nga ai hpung masha ji nban langai hte langai a ntsa e, ndai mungga ni hpe na la nga ai hpung masha ni yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga malit ga law.